Билгин жукуске биремете күнү сикке час, өрү болорун курдук бу часка бихигара жылы тагыс эфире. Саха көрдөрөр хитиндерер национальный компания телевидение тегер көх экранга быха эфирге колбанар. Онан бу кабар истеячилер битин, итени көрөчилер битин, бүгүнгү сааскы күнүнөн эгерделебит. Оттон бу хас бир белиетүгөнүнөн республикага бир бастыңнар кеккелерге жаржар горне улуга төрөттөмите тоогон сыла болар. Бәғаға ғағарин атынан культура дабарғығығығығыр, ғорны ұлуға түрттемейте тоғын сығырын Аллах тірәйін үрдік қачыстывал ақтық, кен далағын ақтық, итені олыс айымел ақтық ұтылынна. Итені бәғаға ғорнайдар, үтеген жондарын керестен Раиса Захарова, Сава Тарасов күрдік. Народнай ұрығыққа, народнай паяққы сүгірен себекке жөрбетін мемориалне дұлысқаларға тұрдылар. Оттон бүгүн биги студиябытыгар чакчы даганы сааскылы итенне айымнилахтык кахан даганы букурдук биги студиябыт кергеметага букурдук кахан даганы элбех үрүң аханан уна ужуркаймастан же жиктен уктарынан кахан даганы туалбатага. Бүгүн бу кулун тутар 16 күнүгер биги студиябытыгар горнай ас тыкайсыбатын потребительский кооперативин арас эмтелер үрүң ас делете итенне ужургайттан үтөкөнүн уктары мен студиябытыгар турдулар. Бу барда бүгүн биги студиябыт эжиттере идже келбит чакчы дагыны элбех истеячини көрөтчүнү сеңердер кинилер бүгүн биги студиябыт чакчы дагыны күтүлөр жана болалар. Анан билгиндер бен бүгүн биги студиябытыгар горный луга муниципальный терилли багылыгын бастыкы сол биячы Сардана Степановна Стручкова дарабо. Дарабо. Же багаңиттен элбех үлөнү көрсөн бүгүн аны студияга келен өссө интригине эгиттен истерге беленбит. Бүгүн өссө биги студиябытыгар горный ас тыкайстыбатын потребительский кооперативин директору Николай Николаевич келен олура Рифремов дарабо Николай Николаевич. Дарабаларын. Бүгүнде бихека тоқ қанник үрін илге барын тоқ немтелерин қайдақ маны батары туғынан студияға ағас эфир тұтата кене бихека кепсеға. Оттон же студия бұтыгар қаһандағаны манник элбех ужуркайттан бихека үтүекен оңоктар келеликтеретен сақалы тыыныр бөгө куту сүрү угуннарар. Нород мастара бүгүн биге студияга бочоттан көрсөр Валерий Моисеевич Дичковский агалла. Дарабо. Дарабо. Валерий Моисеевич, сен бу республика транспортка үтүлөр үлөйтө болгон итенне өссө бочотта гражданин. Онан же биги студиябыт бүгүн өссө бирде кен туттар жоннорум уруйду айхалы көрсөр режиссердар Мария Екатерина Голикова, онна Ольга Степанова, Берина Альбина Тарабукина этабын. Быйыл же өссө бир үтүекен түген эхека тоскойдо бу манчары оюлары. Сардана Степановна, же белем мени кайдагы? Горный луга быйыл тогон сылын үбүлөйдөк сылын көрсөр. Онна Оно тенге бул манчарын жолдору бололор. Тумандык үчөй бадык знаковый эки событиялар түбөн калылар. Анан буланна бул манчарын жолдорунан, онна горный лугун тогон сылынан сеттерин биги бу горный лугун күндөрүн тажабыт жокускай коракка. Багаһа үлөлөйбүт, онна бүгүн үлөлөйбүт. Арас министерстволорго арас тарайнах муньяктар бололор, кепсетилер бололор. Бу барда биги улус бутсайдытыгар төхүгүс боло, онна олук уроден эрелэхбит. Билен турар. Антон манчарын жолдорго этерек буллахына 2-17 аллаха Илдархан Укахабаттамыта манчарын жолдору бу горныга болор ден. Онтон сагалан бигеттон белемденен барбыт. Офсайттон билген этерек буллахына горный улугар арас кабаннак тутулар бара туралар. Ол курдук бу аспытыга биге многофункциональный спортивный зал ден улахан Бержигисте акселентер олох центрга турар улахан спортзалар идебит. Ол спортзал бутуттон оголору улахан жану хирдеа чойдегатан көрсөргө белем турар. Он таһанан универсальный стрелковый комплекс ден с интернатом на 50 мест ден тутулуктах. Ипподром реконструкцияда барыктах. Онна стадион сабыс саңалы тыгынча местелях трибуналах стадион тутулуктах. Улан курдукка эги улускут бу символа таяк биге ар таяка бүтүн сүгө хеджер биге тон бир бели экен туттубут боллага ди. Анан же бу оюларга араа кини символдоргар бу эме бели болан кидага болу кайдагы?
Ага, тон как раз был была на бисе символ работы талисман работы утверждает опыт. Он на бизон кирбите, белерги курдук горный газ, лон бигелигар тымпанайга бизона рибар. Улен бизон кирде, тургундянаттах. Он на горный гами үйнер себекки бар, кырсада ден, бу северная роза ден аттылар, сахарка себекке, бу кырсада эме талисман болын кирде. Онна бир основной талисманыт бу биге таяқпыт болар. Ага, таяқпыт болағына метон сүрдәх, тулурдах, онна туақты яқыны, тон выносливай ден да. Болан бұтын үст талисманнар бейт алы бұд. Бұ талисман авторларын тон олықтоғы бейі бәйбетті үтчаппыд. Так, Алексеев Александр болы, Александр Маркович тен. Хүрдіақ таланнақ ол. Оның бұ талисманнар тон оргкомитет бігергеппіті. Оның білген бұ маны уже модунтан тұх разрешенелан. Жаннор уже сувенирка айын туған ықтырын хөп. Де чакчыда аны улус күтүлөк, онна тыңаганна спортивный оюнчулар болары тууралар, ону ухати энетпит символдорун бастыңтан, бастыңнарга, быгыйдарга оттон күүһү сенини эбер каяндаганы кыйыга кынаттыр болуктактар деген биги эренебит. Ити кырсаада деген себепке эки үнөрө битти. Кырсаада деген себепке үнөрө сине кытылларынан үнөр. Кыл кайда кара сахаркай курдук өнүнөктү. Ага, кайда сахаркайдыңы маннык оранжевый курдук жөнүнөк болор. Он накине тоа дека се веќелире олскал гасперемија се веќелир. Как раз полна бу бесин битуте волар, срдане се веќе курдуками кал гаспатик се веќелир, он тон кехтен халар. Бу сине катилнан бар, он на кептинден малтане нехлегер, он на јунер. Кенис кохано холобар бу анулар гај чал кай туген нере. Кыл кемигер, үрдүгер кортору мұртунген, итіндіге ме, оттон тосқойон беледе қойып болады. Оннық. Егі де, улускут өссі бұ социальны кенемецке балғанята, әтенгі болудығар, тұға айстыватын салата ме бір улхан белеместен алар. Николай Николаевич, егі бұ горнай астен, тұға айстыватын потеребительская кооператива бұл оқытуттан чақчы, үрін ағы дәлетен, илгені дәлетен, Яқы ұлыскар болбаққа өсі бұ қораппытығар әме, ғыджеттары ұлықтауқтыру бұ күрдік бәғіт ағынын күнділігі. Жә, үліғат ес қоғанын тұғынан, қанны қайс қаннан қайдақ бұғылақты күлелі ұларға ұды? Тұн, бейі, ғорнас 2016 алтан үлес жабыд, ғорны ұлыска едені зағат өтел болы бұд, үйкке, основной давитен вид продукции на уровне кисломолочная, сильномолочная продукция на уровне, он тогда нан ари раз коррингдарен, он на был рынок тан раз у кутан хагалабут, тан основной минник. Колобурде бу урун ах астанта хареге кини ингем тетин, ане кини не бу септер болдика кюрю карайи, эмие бир улхан балон тонир дигди. Он на чакай дулега, тухл бак манна улхетили, он на технолог. Үлелері бәғат абарудовинеғы циққыт туынан. Бейі олағына бұлырын белдістаққа ханғыз молышны сықты туыпуд. Тоқ барыта ханға еддебілге әппеттір, но продукция бұдынан ұрыпуд. Ата ұлы сүрден оқсая әтті маса сықты ақпуд, бір приемный пұнын ақпуд, он ол белдістаққа перербаты үші пұнын ақпуд олыған молышнай. Білген қолы бір жүкізге көрәт үгіз ұлықты ақтыра, ғорнай аз бәлемне әбет іте көтчі қоңырар шүббе без бірғанна қойу үйді олыс астынарды. Түхе жастаты кетені көрке келдер ағаты, оны офсайнан аңардас бұй жүкізге әгері дөй беттер ұлы жытар, нелектер, ғолыстар, ғаме батыры үлетін тұхынан қайдақ бұланы кеті. Бейі олағына ұлыс бұ дегер осынынан батырауыд. Нелектерге болдаға де? Осынынан бәдістаққа, оны де бюджетный тәлітелерге, осқолылар, десаттар. Оның тағынанына хаму ұлаған тұқпыт ұлатшылар бұ қорат, жокусқай қорат болыр. Оның ағыла бұд. Бәдейін аға кеті келер. Экранға бұ көрі бұд, де бұ экранға беге көрөтшілер бітігер анан бұғарар болаққа қанлық де үйт астар бүгін беғы студияға қалдығы түгі бәлемін егетей. Суырат бар, ежеге, көртші қосетуқ бар. Тұн бұйырпақ, сливке, арас бұрыған ақтыра, йогурт, арас арылар балар, томатына, чесночынай. Оның әде бұлырын күйін ағатуыны күтті, ұрыққы егізханы күтті, аңы продукцион ұрып бұд, сергіқтен. Әде бұл қолы бұр бүлінге пандемия біреметігер ұнырқты халақ продукция. Кені
пробиотова кислой бактериялар да. Ол болған иммунитет, иммунитетка да чугай, давления да чугай, холестерина хангар қайыр, нормализациялыр. Осы ынырықты халақ продукция. Ну, тон корот мағынлардың көдерін. Хергақтен. Чугай де холобыр кемікітті, беремені кітті тенге, бұл пандемия кемігер, әтелер де холобыр кеге қанны бағырар салақ түгенттен, барыстағың рухтақтен. Бұл әте араға ғорнай ас үлетігер есқоғаннақ бұл күрдіп. Олы сенем телеғ иммунитеті бұғыр көтер, әтені ғорнай ас үрін астан оңыран бәлемнен тағар бұд продукцияларын еге жоқ үскөй көріп кәме ұлық қытын сөп. Бүгін бейгі студия бұд өсі бір кен тұттуды бұл ұжырққай мастан арас оңықтар. Бүгін бейгі студия бұдығар ғорнай ұлығын ұрытын мастыра кәлін ұлырыр Валерий Моисеевич Дичковскай. Де тұғы қанны көлелері бүгін ағалылың мен көрдіқпіні бұл әтергілі олонқо бұқа тәріттен сағалан үрдік искусствоға тие үтіуекен үлелер бүгін студия бұдығар кәлелер. Здравствуйте. Бұл оқтарым ұжырқайттан болалар түлері. Түмін бәйін оғырдақ біттен. Тұғынан бұяғынан қысшанан ұтығы мағы тұғы қарама арынатан болан көрәммен. Онды қоңырыр тұқтығыр бәйін. Оттан қайдар әбілен онды қайғыр әді. Оттан бұл кендікі үлләмітен ғынеланға барам барамын дейім. Оңыран ұдырқай қаятым. Тоғады етақ ұдырқай қытанық матырыян, кені әжіммат. Дәліға дағаны бігі яқы хақа бұғығар ұқ болуды. Оның әкі әргенген қытанықынан барын кені тұсты бара әдеват саға ұқ болын. Үшігай. Оны же анан тұяғы ұлаты көрдіу тақсағынды. Қайдық етені бұл ұққа өбі. Әме талан де, бәті күрағы қарақ, бәті айымнилақ көрі. Ота оны болғана саяты бұды. Бі яқы геологтар кәлінлер. Просекі бағынан не бұттыра бұды. Арай оны көрдіқ бұнда әте қатын қақаяқтар тұқтыра бұды. Бұндық таққа қаталыр. Хелестері түн ұдыр қайдыра әген. Оны қайдар алан тұған мүкке деген оттан ұламын бұ. Бастан байына оған жүрін ғор бұтын. Сон түгін түрден бес өле білген кім ДК Кулаковского Якутия Мастерева деген выставка туралылар. Үйбәйгі жылы алынна туралылар. Оқсая түйіл бәғулелі әққіне бұ күрдің жа ұжыр қайттан? Оттан бұл сәрейінің ұрағаты бұл байына екені оңтан таққа бұл байына ішілері бағылар әбет. Олар әті қағаттың үйін ағамын тұр ұрағын. Оттан бұл түгім кені, олонқом кені ағы ғаншылы болды. Олыз үшіге, жетті туғынан бігі күлгіз рекламаға тұқты ұл кәнеттен салғы көпсетек бет, саната бұд бүгін бігі ғорны ұлғы түріттен мете тұғығын сылынан кене ара салаларын кепсір, үтекен әр жона студия бұд әдеттірі. Реклама кәнеттен салғы көрек құт. Бігі салғы көпсеті бет, бүгін бігі ағағыз эфир бітігер әтерге дерім. Оннағыр мағы қамсатар, мағы ұллатар. Горнай ұлығын нұротын мастара. Сақыр республикеттен транспорын үтуелақ үліхеті Валерий Моисеевич Дичковский әме салғы кепсерін бігі көрді өк біт. Интерегіне ден бар бұ бігі ғыджіпыт Валерий Моисеевич. Улус алта бағылығын отчалар көтсі хебеске кемтен комсомол хағаттан темір көлетігері жәйден кенедер үлілерім, әтергедлім. Кескілләқ болудың қатшы бұд, соппар болар. Де бәді студияде алтта бұқұрдық салаятшыны тиеен жәжден. Бұкен олыс біремеғін ұмпығар-чымпығар тие бұланыр, әрді тұрар, үлхет кеу ұлықтақын. Қайда ғатай, жете ол қанық салаятшылар күттілі әспеккені? Отын, тоқта, осқолыны бітерім барымын түйетіл, тұрауы тоқ Тарақтырығынан өлі әбітім. Онта әбескі әрмей екі ғылы жамбырамын. Әтті оны ғасылаққа бәдістәқ ұртты сқолатығар тарақтырған инструкторынан өлі кейір бітім. Ол ғырыттақ бұна олғаған арайком. Арайкомға хопар нады болан, оны ғыңарандар. Сонтан ұлаты оған ұлаттың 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 Қанды қалай әтшілері тахан тиеен тәңгіл өлес біккені? Отын, ғарекуымға Николай... ғарекуым әкірі тәңгіл өтім, Алексеевы. Онтан
Эстивденькен нет там доктор, кальт администрация был бы под, она матен Иван Грасин, я кнап глава анненкальбита, он там бьютер иннокентовис Балаяб, он там Эдуард Федорович Данила, Эдуард Федорович Толорбута, он там Николай Иванович Андреев, бьютер Николаевич Алексеев, Никита Викторович Андреев. Билинге бағыт күт болдағы де. Деді күрдік ғорнай лоғай түріттәмеді тұғын сілігір бігеге кілгасты кенлер салай атчыларын, кеннеке кеміне ағылай атчылар еме ақтан санан асты бұд. Хам интерене едем бар, қолы бұр, кенелер кенеге аға кейрен ұлу сайды дегер еме түхік үз болар жоннар күн бүгін етіннік эстафета салғанан. Улус үлетігер қамнағығар ұлақын ұрулағы болақтыры де. Сардан Сипановна же, көлуінеттен көлуінеға үті күрдің тәңгіл өлерге білген әге бұл әдер салай әтчілеріме туық қылағынай үс қоғаннағы өлерге жағаты. Иті барыты жон туғығар ден наға чүгей әтейіне олы сәргес тәбін. Әйені қайдағай? Мұтат бүхе білдерін күрдіға ме барыты жон туғығар ден дебістақ өлевет. Бүхе қаманда ұтаттан бұл. Горный улугун все сайнарга, все тупсарга, он на бугорный лугар лорджаннар, жаллах болдаргар диемитетун, он на ксел сороком стомут ливит. Был бу итлер манчаро нюлергар, жалтами улус эрдеттен белемненен трехнеган кёрдурде, туглри илер кирехтери упсая бу нюга, он на тон итнеян тугу таолан белитинете. Тон спортивный бу хамандалар итлергер ханда болбатах дух болла. Командалары болғаны түйет группаннан арартатылар. Олы бетер бастықы 200 группаға әтте он кейі күттар болла. 100 группаға болғаны бейін кейі, 14 группаға түрдін кейден. Бұ группаларынан арартағынлары бұ нәхелене ақсанын арартылар. Олы бұра бастықы 200 группаларға бұ ұлақан нәхеленелі ұлыстар, онына қораттар кейділер. Ол күрдік Бастай группа Джакускай Корат, Қаңыла Сұлуға, Бүлі, Нюрба, СВФУ, Хамандата, Нюрнгри, Мирнай. Онтан екес группаға бұл Чурапче, Амма, Нам, Усалдан, Сунтар, Татта, Юхе, Бүлі, Өліхме. Егісіға командалар кейділер. Онтан үхіз группаға бұл ғорнай лұға бейіп манна үхіз группаға төбесті біт. Кебейі, Томпо, ғорнай, Өймекен, Усмайы, Юхе жаңы, Ортоқалыма, онна жатай командада кейді. Онна түрдіз группа ден бар болла, бұл түрдіз группаға тон құтығы ұлыстар келділер. Абы, Аллайха, Анабар, Болун, Юхе қалыма, Усияна, Алра қалыма, әбен бұтантай өлен, Мома, онна әжіген ұлыстыра. Де спортсменнері жеттары түйеріге, көрсуге, төніме бұланына ғуле барар болықтақ. Еға білген бұл Джукускайттан қолы бір 200 километр боллаға де. Бердістеқі дері. Мағарасқа дері сүйіз, асфальт, сол ұрылы бұта, некінен бәрдерісті ақы дері меттон, ұлы тоя әйнер болдақ бітті. Бәлімден үлетегер жат ұғы бәлетен әте, нелектер бұқы барыттон түмсен тоқ бар, барыттүнен, ағылы көттүнен, түәрі, күрсі өттүнен ұттон, бұланнақ болдақ бітті. Бұланнақ бұт, ол күрді ұттон. Опсая келер жоннар бұд бұ организованный участниктер дейхады, бұ тренердар, командалар, барта 6-5-6-10 кейкеліктәк. Ол жоны бұхи сүрбі бір объекті төхеріктәк біт. Оны 11 объекті ағатағын болуқтақ. Ол атын объекттер бұд барта социальный объекттер болылар, түбігі муниципальный учрежденелер бұд. Оны әрдеттен де Минфины, Минобразованины егін күтті үлгімі, түбігі правительствовтың күтті үлгімі, оны келінер өйөдінер. Ремонтына үлілер ұтылла тұралылар, оны пешевой оборудованиялар ұтылла тұралылар. Олын болан атын үрдің қатшысты балақтық бігі жамудың түхерек біт, оны ақтық біттен бігерелі біт. Онтон нәхеліне әдіребіп болақ атын бұ фонды үлілі біт. Фондыға нәхеліне тұн бұ көметінен, бігі жамуд бар жамуд көметінен, опсайтын бұ үс сылға фүрбе 1 миллионы бігі келдерді біт фондыға. Оның бігі бар жамудығар мақтана біт. Бұл фондаға өйенлер, кенлер бұл бәдірін қылаттырын келерілдергерден. Онда ғанынтын бір соның ұғыз проектіға 5-тігінші олбоқ дегілден білімденіне. Бұл 5-тігінші олбоғы бігі бұл
Спартакиада үрүлөх арылдыгар келбит жаңга белех унуктах бут. Итек бутик тахтигиннен. Кабутик тахтигиннен олох сахалы матыптах дизайнинг барта унгуллан. Каз биддин хелек манна кыттыс бута. Каз биддин хелек чойбатык оскола олортан тие. Бизге ансастах жанр бутигар бейлер бутигер тие бары кыттыгастахтар. Бестигинче дети бит. Бестигинче. Жебу курдук бестигинче кабутик тахтигиннен кустук сеттингин санатар олбохторум. Горнайга быйыл ыйтыллар манчаро нютугар келбит ыйжыттарга. Улус букаварин хелектерин олохтахтара ийлерин салаахынан мындыр өйдөрүнөн чочуен тиген бичиктен огордан мандардан оңорбутун хоктарын сакалы олбохторун бу онюк эмигер белек быйытынан ийжибарыктар улус үчүгэй. Жети ас үттүнөн качыйготтон Николаенкович эгеме бу горнай ас бир улахан болгомтого бир улахан кийине турар булуктакыт итилага. Ондук би манчары оңютуу бөлүмүнө жабыт тематическая манчарга этикет кылырын урок тапкыт продукциядыгар тонуна хамы бы тох эхтиу курдук бырпагынан качыйык тапкыт барларын расундан ондан сорат сливки эти йогурттар бүтүн бир атыга таккалар ондан эти манчарга эң бир үч сирге корчопкан урок тапкыт. Ол корчопкаларга же тох ас оттон куяс ийин кемге барыта учуттанан турулары нитер болохт те. Үтэхэ бу расу бутун бырпак бутун тонна тох продукция бутун атылык бут. Билгинде би экранга көрөбүт эге продукциялар гытын бу быстапка кемигер улхан көрсүүлөргө эге үлөгөтүн. Чакчы даган элбек кесеңери көрбүт булуктах Асен Сергеевич эге жан турар Михаил Фимович эге үлөгөтүн олус үчүгө эдик сыналан турар. Анан же манчары да оңютугар эге терге жерим. Олох белемне гонна барыт түнен келбит эжиттары, спортсменнары иңемтелях үрүң ханан аяк тутарга белемнит. Белемнит, аа. Же биги студиябытыгар бүгүн өссө бигиге чепдик диен аттах бу горнай ас тыхайствадын потребительская кооперативе оңорун тахарар. Бу курдук бытылкалах утун тутунулурбут сайын куяска итенне манчаро оңютугар саамай уттон бигиха наадалах бир бастын эге продукциягат болар. Же бу ууну эге кантан алагыты кайдагы оңорготуй улахан оттон сооружение бар булуктах кантан алагыты кайдагы растыгыты биги улагына ырас уутун тох мытаакна келегит алабыт ондо скважина бар олонтон ламбарынбыт тох бу былырын тутубут саңгысыкбытыгар фильтр оборудованиялакбыт растыр олондо оңоробут мытаактан ага ламбаран колобур же бу курдук сыыната көхө буулой бу 500 тех болла 0.5 тем боллага же ага 0.5 кайдак багыты же бу ырасы сыынатын эң бир тох экономическая основандай болор себестоимость айттан такка тон билген ыната бе төтөкөбөй үчүгөйди колобур дебегис кихилден хеп боллага же былыр этелдер этеди биги өбүгелер бит бу ырас ууннан агыр кихи онотон ырас ууну бээтигер иңиринер кихи санаата эмиянык ырас чепдиктен анан эге бу тэхригер үлели урар кооператив ырас ууну итени таргатыгынан жарыктамыкыт олус үчүгэй бияка билген ыйтыгылар кирелер үтөкүннен истебит үтөкүннен дараба усалдан томолуттан сандаман жакынар бул билги такыбтарга далиби бидди боп болгон итабы жара сардана степановна аммалар Гайпиттен улыма тақтыра, жәйге улынар күп олар, бопырғуын. Жә, сайынғы кәмі Құраңы, әбетәр, амма бобы күрдік түнмі, ардақта құрлағына қарыстан әрсейдері оңарды күтті жән күрәкшілерге. Аны Николай Николаевичтан, еті бұл пағытағынан әйге бер күмігін атылғы күтті түхіні жән. Оңна Валерий Масеевичтан. Үтчаты үйрөтөгөн да бу итагар мактап багыба сандама багылыста сырдачпа отон ыйтыгын мактанабын отон боларын курдук бияха доктор бут тарехинер бит арас площадкаларынан болалар ол курдук ипподромго болалар стадионго болалар малы арена дем бар онно болалар онтанан ти многофункциональный спортивный зал бытыгар онна универсальный ти стрелковый тир бытыгар болалар сабыйлах болага дечи бул спортзалга ти тирга эген сабыйлах ипподромго эме навес бар
Онтанти стадионга, бо манна навиехаттан стадиону бартан каппат, манна этиханада вихе стадионмут кара стадион болар, тан тэхэнча мистэлях, онна мобильная трибуна таттан ол үст тэхэнча мобильная трибуна ден бар. Ол мобильная трибуна тэр, конечно, улхан навиеха суох болар, олар эриттан ол үст тэхэнча, төт тэхэнча кейхаттан адамвермиянна келэн күрэхтэхийни көрбэті болу, потому что параллельно қас площадкаларынан барытынан күрэхтэхийдер болу тұрар болалылар. Оның болуанатын қанна табыгаста, қанна көрөтчуге біле хөбілүйір көріңнерінен бары біле тарғаханнар көрдіктеріне. Ардахтан тон карстан ихтара диеметтон биге эренебит. Үксе сабылах, спортсаллар гар болу. Да, үксе сабылах. Николай Ильич, бек мыгыны иттеди? Бек мыгын биге орбопыт. Канан баран бу манчарганан биге уже горный лугар те биени чондорго так так всегда жабут онда манчарга анан бекмыттан та бекмынын уруктак бут дечугай булуга бит отчогона же эмне даганы сакалы куту сүрө иңерер утак боттон спортсмендерге күйүскө күйүс бахидарга итенеттон самай бастыңдарга өлбөт мене ута булууга буллага ди. Беги бидиген кылгыз реклама токтубут ол кенеттен бу болары турар манчары оюларга анаммыт кепсете битин салгытыкпы тетенне горный лугун тоганслыгар эмне бирге болун. Улумку бугатырын мас учургайттан чочуян уран тарбагынан букурдук оңорон. Бүгін бігігі студия бұд үлдіта, ғорнай ұлығын әтергі жері иннігір тұттар, кен тұттар кейтен ұрғыт мастыра Валерий Майсевич бұл жүрғайттан оңыр бұт үлетін әйгі көрігіт. Интригіне бар Валерий Майсевич ұлығын ұстата алты ұлыған салаятшыны әтергі жері түмір көлетінен әдже жібік кейім, транспорт үтелеғ үлігіті. Әйеқі бұл рекламаға барық бүтінден асандаван бұл үйті тұхай бітеді, оғылыры өртеғін дөде. Бапуруғын еге мақталғындығын, әйеген пастаяна радияға ұстаған үлілі ұрымын боламын, радиомын қолбан ұлыр ашып. Интерияне бапуру ұстарып ерағы дәе. Өнаттан хамай әбілен күләшілер мияқа ұлғыра те, олын қойығар ұрыттақпын еген оғылыр болылыр. Кәлендер ұлы арықты бәкі бұл кеме бұтуғын ден ұлы. Алдыңға ұрыттақпын үші оғылыра кәлендер ұлы басшы лоқманның әргі айтанлар. Икі күні бұға. Интерьер гендер. Он это вин бухлора бу. Эти литурар ирелара бу бувалар гиро дратиган. Интерьер гиллар. Он нан дивен акен никинден. Пасу вия гордун ор бу лун хеп ми на холбара ти лун хакин. Вия на холбара крахаста хаскола на холбара гар. Он на бу улун коннан сила сирия ор бу кунди блидер гер. Оттан агон чуле вар бу лла. Эсто даган элбэ холох. Кинлар холбара бу бәлірі бағылың ұтты көркенттірі, оғылыры, неліғі, ағылығы, оның бара тұрғын, бағыған керен мардыққа. Оның бұл сүрге айжамын, бұтығы хилдегі көрәмін, әме әлбәк өлелерді әқпін. Қолығыры бұл әргей қатын бұтығыттан бұғыламын. Бір мұтық бұл. Ол білім анық тұрарыттан ұлан бұл көрен тұхар бұтым. Оның атын дөлелер әлбәктір. Вот оғылыры үйретіге хана бар, бәрін бағыра хайдымын, туық бұланға бар. Чешуге. Чақчы күрігі қарақтағы болаңын бұ күрдік қатын лабатыттан, бір лабаттан, жа үнкүйхіт күз үтемес сөненің ұрын тағар бұтың. Қайдақтағы күрдік сақа кейті таланын ағай бұл бұтты. Гөріне ұлуға опсайнан талан түмілі бі дойдуды. Семенцев, Рон Даниловтарғы, Цава Тарасав, Афанасий Николаевич Осипав, Раиса Захарова, онтон дағаны әлбәк чақчы үтеуекен керейгетін искусства бастыңнарын түмпіт үтеуекен нәхір. Беға айтығылар керейлер бағалысты қолбана бұд үтеуекеннен. Алло, дарабаларым. Дараба. Қораттан керейлінен әріемін. Так, чөттен ете олақан бір айны көттті Хайдар етвеген марам барал, тен тұрда қыңыр қолыра қаштыр қоқ болар. Онам білетінде біленмен үйленді хайдар өйтіқтын әртті хайдақты дейді. Хайдақы етвалахинттан тақырқақтақ дейді өйтабын мен. Манчару айналырғар. Өссі өйті ол кәнеттен сардан сипанына құрыйды дуаға. Дара болырын. Дара бол. Абығырыс қаласы болақ өтті. Тоғызын сұрына әртуен қалас. Арқа қаласынан болақ өтті. Аймақтар бұт болақ өтті. Сөп кетен. Оны болу тұрақ кен үйрәді дақ бұл.
Если бупа болун, трох болун, кумыс болун, ахайбыт үйт болу. Бире бире үйте, бире ахайбыт ына үйте. Оны же, если сарапет надзордар ген, рукутынан аты бұны ген. Ол жоннор тон лахан турайда халлар аже он он кижестер мана кижестер жондук онду хатам бу манду хатам бат аны туран кымыхы Аллахы бу жүзү ие үрүй кийере ото жон бото эмиске ол бед менге уута ген кегете салгыдан баран кайдар кутталла бул жаны буна эмиске штакка ол же ток чигити ол бед менге уута ген так тул дегете жибим мен мактал санаңын Детине туга тиякхэте, бастыга ятыга эппет тиякха белемне неге? Отон, манчар онюларын чарчетінен международной научной практической конференция болары бұланынар. Маннатон чүрінден тірәйіне чүріпчі физкультура института белемне еджар, мен спорту кітті. Манна бейе хаттон білген уже кәлелерін подтверждайдан нұмырлылыр Россия международной олимпийской комитетін халаячыта. Онда аннан Россия... министрын, тон спортка министра, оны тон Монголияттан, Бурятияттан ен кәлелер бұланын нұрыр. Оның болуына бігі қая бағар үлжеттері көрсірге бәлеммет, тазда дүйттанда кәлелектеріне бәлеммет, оны Арсияттан, оны білерін көрдік, бігі бәйбет олықты оқтыр бұд, бәйбет республикаттан кәлелер үлжеттері көрсірге бәлен олыр бұттен дәбет. Тұманна тұн нәхіленені бардың бәлем неге жабыд, Хүрдәң әлбәқ нәхілене ортату ғұрытын үдеті үләдәмие бар бұда. Оның боланы нәхілене дағыны түйерерге білем. Чағаны жейлерге, квартираларға, егін тұн бұ үгес көрдік барарды. Оны түйерерге де білемнер. Оны тұн бігеге кафелар бұд дағыны білемнер. Оны тұн бүгін үс жастан де қақырас мерияға ме бу жүкүскөй курат предпринимателдерин катта координационный совет болуп турар. Анда биги жомот эмеги тыныллар, биги кураттан эме бу общепитка сыгыннах тилтелери, уна сувенирный продукция эме атылаганга тилтелери ыңгыртыбыт. Онуктан этергедле браты контоевтар дойдулар боллак тикенилер магарастар, тох бар сахмакка болун, тустууга болун, агалары кайырга болун. Иди курдук аңардас бир же кергеттен итинник Чотчуламмыт итини кыйлар жон тахсыбыт оттон корунай луха хөпкетте тирмалас киребин корунай ден ичугай этерге болбатты. Корунай деп келе Иван корунай ден эхе паят бар этеди. Кыен көрбет этеди. Кини бараксан атын үйтиге көттү киниге ен тахсыбыт аду келин. Кенге бир кенге тахсыбыт. Эй саңа. Чечуге. Бия кайды кирде баалыс токол банабыт. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Тата, тата, тайка. Мимонаген, бы просто ахать. Манчару, а не тугар была, она че, ведет, куна хабяла кельяна. Конор, инсир, на хазар хамбулачки, жвардана, он хотя кельяна, джати, ден, да, стык бапруам. Он та никис бапруам, и че, витас, ахгар, и тех мбара, и че, опуаду, бета, чахне, термит, оду, туак эти үтүнан кантан булан атыланду бедин хайтуаттан булан кайды булан апората хатолор эбти анан горнай бапше үлганан олок катылан олор эбти аны бит антан ке ужур кайга кидекне булан ичи каңыттан жараттан мутай дибин ичи ужур кайынан онотон ужур кайы эмне эмте актом тахтен этелдер жон тохти ханыри баһыбалар. Баһыбаларын. Бу нине Николай Николаевич эйе хамите ити кит бите дир малайс керебин. Ону кытта кол бу кефсир боллакка. Тан ти бырбакка кымыска химбир ол арыспа деп надзор тох инде билин туту хабыт. Анда барата уже тох бу. Анды технологиянын оңолдар. Аки куттанара хоқ жегине. Оннуге бербекке ве бербекке ол кенеттен бирде тон үлдиттери көрсөргө тени растаккар боллага дейм, онуттон этеңге боларга ден өстү дейт. Ти тоготтер болгана би бүле эрдеппидин көрдү би горный улуска тох едине загадывидир бут, вера бар бут. Онда ти горный электр барда үйттерин би готтураллар, би потребительская кооператив бут. Онда ол үйтү турачылар бу барда би чилеттер. Төл бахкени. Блинге бу буылгалга у тох. Сүс алгынча крестьянска хайсты. Ити үт санатыгыр улуры кир битен эн тохтен бен гылынаганы. Тон чагынайдырга
Аз ден бұты қайыстығын патриотическая кооперативе оңыран тағар бұт бұрдуксетін жүкізгай көрет 200-тен тақсамағы ғынларғыр күннетем атылахан дұрубай чеген боларғытын бәғіт қатшығы қытын сөп. Егі бұ үйті келді, Валерий Майшевич, бағалыста, татайға үйті тігер жа құрыйды оққа? Тон мақталы үйпік кеден. Аптан мен өдірқайынан тәпетім көрдік Директорам барбытым. Жүркай ден тонкыта анақ материал бәті айылғаттан. Қолуыра бехе опыт маспыт барыта әмтәк. Қолуыра ке чәрейді болын, қазын кене. Жүркай дағыны әмтәгі болыттын. Туалыр болықтақ. Оныттан бұ оңықтар бұныттан кәндіке ол туаққа қалыр арғында бұн. Қайдары түмәмін Туамастар, Туараманник. Тура... А, кып курды, музей курдык, то? Ага, Туара музей курды, мастан, онна Туараман. Пасовия курдык боларыгар. Онна олонкалы, партилар бұн ора бар бұ. Темеринден оңа халықтыры қаддақтағыны манны краскалы бірдейбін. Олуыра, оборас беремін. Антуан болла, олуыра манны күректегерге күттар бар еген мәйдір. Олуыра манны краскалақ боллағына. Қаяммат. Ирдебіленнік болдағы? Ирдебіленнік, аға. Онына болдағына, мені болдағына көкілады кербет, онына туаққа құлы бұра, ұжырқайттан бұханың оруға да кербет. Құлы бұра, ұжырқайттан бұханың оруға мен екке олонқа хектері ұрыттымдағыны, онына барыта құлы бұра те. Ұжырқайынан ет қомосың орашы, жүшіраған, күтіян оңырашыларға берәлілер. Міне мені бұйқайлай олонқаны тұрыран барамын, жан орат көрігіте. Аллах әлбәқ, хүгірелер, көрелер, интерегілгілер ағай. Әйені сүй ұстық болдағы дей. Иттәр құмыстағыр, туғады тәққы бұ, қаз бірді де тәлігер тие, оннағыр тимеғар тие. Бұқырдық олың құғыту оңырон, жоңы беге искусства бұд үтегі спет, чақчы дағыны үйелі ақ боларын, кепсир, тұргутар, әнімлелерін, өссе дағыны сенәріне ұлы тұрақтыры ден беге. Әрене біт, салғы білген беге күлгі циркламаға тоқтық бұд ол кәнеттен бұ, Үле тұғынан әме кәпсеқ бет. Бірге болын. Айылғы ұжырғайттан бұқырдық оннағыр олыннан оларын олын қолыр күрдіғағы. Жақшыдағыны бұ оларыр тыңнақ кеғе мәсен әбет Нұруат Мастыран Валерий Майсевич Дичковскай бігеға келін оларыр. Бұ өйден күрдіққы болын қолып бұт оннағыр дей бірігер тие, күл әләп бәтігер тие, әтербеген оннағыр бәтігер тие оларыр біткенде. Қайтық жа бұ образтары тұққыдан тағарағыны? Ото бу уваттар мен бастан мындык жүрка мындык кетер. Аны көрөбүн кире такка. Туакка марын ден көрөн. Ало туакта марын на күрдүгөнтөн көрөн та харан инди. Осынын халга бакка келейде бакка бу илилерин тактырын бәлереттен таратып. Олаты бир даганы келей, бир даганы этергедли тоо девикедли. Туктаган хок барды чи сата була бу. Ва хин хорогар келеде чивин хулвар. А. Тон хорогар менен. Үксе же барыта кыган болгон. Барыта кыган. Букаттан кыхар терелиң эмее ене этергедли бете де киттер кыхтага булу. Станок ту туйду эветтер бу багынан ду. О мен эксе багынан. Ити курдук же салгы биге кепсите ни хакпит биге кайтылар келеллер истеген. Алло, дарабо. Дарабо.
Bu usaldan sınıftan nasibi göre göre üstü. İstebit? Deki görünayda canıktan, bılır bılıgıttan, namak kabillerinden attan, o bılıgı, tüm bılıgı, tümatan bu sıcağınlara bollak işte. Kayete dalan sürüyerinden ölen dikitten kalbik canlar bu hala işte. Anam bollakın emitin ne, naha şu eti tuhtahtara. Üst bedeyle kohuncan samay bu katır küste, kütü, kutu, kehilergar üst. Üst belirle kahun cennetine birerle. Kendine bulana bile kırnastiğine tutunan üst belirle kahun ağırlara bitti. Yani hiç görmeyden ötece üst belirle kahun, kahun mutun hemiyet o bilgin. Tiliyeli kısın sebatçılı var. Allaka şansıver elli bitmen diye menetebilece. Üst belirle kahunu bilgin ona dokutuna bilgin andı düdünen üst belirle kahun taytillen takkete vallahi. Сеп эсистебит ол кенчен санагатын этерин. Багалыста итере. Алло, истебит. Ыйыт. Хаскелеми. Истебит. Ыкка сүйлөк торум прогресстер бар болду. Багыба. Багалыста. Марым биле татайгы ипотеграмия петтен кебим. Тон горный луга гэджитер көрсөргө белем дим мен атакатылан этебин. Мына Бегие чаханы жонорбут тааны чаханы билежелерин гостиница курдук оңрондордон төрөргө беремдер. Ондан эми үгөс болбутун курдук палаточный городок деген бар болор. Гостиницалар үлектере. Ондон келбит жон төрөргө белеммит. Ондон ти үс белеле кохун деген эпитентон Игорь Егорович багыба хердах үшүгө этикирде. Бутини беги каятыр дааны бәбіт қаманды бұдың кітаты көйдіуқ бұд. Оны бұ үзбелелі қоғынден тұғы балығын яға кемеға қайдақ тұттарларын үйретен көрек бұд. Оны тұн хатынар болағын тұн тұғыр тұн маңшарыға тұл көйдер бардықсан келектірі демет. Жәбет үшірей. Иті сөп кетті, күрджік, еге бұ өлі өні кітті олыс жүгі сетімін әкіт, оннағыр ұлығы кітті тәң өлелен білірін делегацият бар әртті ду, илдері әл. Өлі өні кітті барыгыр кума юк энтон бу олоктон туурабыт ди акчалкай салаячы анын бу өлөн улугур эме сологон ден бөлөк бар бу бихе горнойго эме сологон ден үйөм бар ди табахат келен бастан улук суйбута вот сологон ден ага ол бир эбенке келен отон эбен келен терен аны ол биле алоготторунтон таксыбыттар ден үйөм бар ондонтон шологондой ден шалогон циденти Маджурияга катайга баалдыр дилдер. Анан колубура бутун географияга жетенийде. Ага, география биттенийде, онтон бологоттор дентон улу жондор биттентон белерин белери, ага, кайылдыр. Сөп кетелдер. Сөп кетелдер диханада, ага. Үсөйтү кирер иште бит. Дороба эгин иште бит. Дороба. Эрэди горная стона кечи гүтөш идик. Бүгүн тагыстылар. Горная ха чакчыданы мен бу корук олуктоктуро. Мен үчтү иштебин. Үддәгни итлаһаллар. Горная ха ханны тылынары инген. Анан кечи горная ха чакчыданы бәтен кырган үбүтүп деген мен алдыбыт. Мактана бит эй хачы. Анан болгона тох мен иши бирет илякпин. Бакыбас болбата. Бу горная улуга рандастан 1995 жылга сахат сүйүтө. Эбен бутан тай улугуттан келен тарқаммыт бир улахан бир эмет элек болулдар көрнөктөр хатта. Аны тоонтес уллахка кимдер депутаттара Петр Иникентевич баалаяк чоголаһынынан эдне улус деген сирке хаттан тапка сүйгөлөн 2-нче 6 жылга дылы 200 миллион аш төбөлдү элден турбута. Анын түгөннөн турганын оттан бу олонко дийбит, олонко бут бир саама кими тутак туготтан бу сака сүйгөлөн. Именно өбөгөлөр биттен тиен калбит бир токут болдуга ди депте ситинни сепкетер анын эти манчары жогор бекенне сака сүйүтүн аттан иттен эттен ий каан деген электерин нада кине дикилер бен той такка бу горнайга кааны терипке сака сүйүтө маңраска сүйүлөктөр онна малтаныга мебелери сүйүлөктөр сеп баһыбай эген өйдөтү бит дети ханаларга этиги тейт мактал Tabii produksiyonun hem bir kengeten hem bir korakka tarqatların tarqatan hem bir tanıtım bu hem bir kengen ettiğar eti üyü tağayan jombarda bilir. Onda bu bilgin arı yağaya havuz. Onda mantan has uyup produksiyonu tel bir oğa. Onda var da bar bulu.
Сөйбүчүгө ыйтыларга барты керетти бит. Өстөкин тени калла. Татай кетти бит. Розыгрыш. А, ти лотерина итте дисүйлө гоню. Атон билдерин курдук розыгрыштар хим бир кая багар улган тирэхнерге бар болулар. Ол курдук биеметтен булганнан робот, ултан кистелең болбатах. Икки сүйүлө актуу бар болу деген булганны бит. Ол курдук онюлар бит отыйын алтатыттан, отыйын 11 күнү бердил болулар, балайды оңнук болулар. Олген онюлар бастыгы күндерегер бир бар болуга, онна атсүрдүтүгөр менден бир бар болуга ден белетибит. Чечүгө, онан же ким этергедли баянайда бу манчар онюлар гереме улахан сүйүнү ылган хеп эсестебит дараба. Антона, тава продукция ведь там бар было идем. Вон сардана, эти как бы раба. А вон солдаты, иные деньги берем-то, а вон нам товары им бар. Пито Олег не стрелись. Любит улага на гаде, фасты. Якна. Барду. Ага, Олег не стрелись, там бегеми бир. Тумустуттар үтөлөк кебит болар. Кени билген болгон эле гидрометеорологическая станцияга үлөлүү жар. Чечүгө. Ага, онун курук бетин сүбөтүнүн наматынан бу тыгайстыбатын тоогор хебетигер бар. Анан бу Николай Николаевич тахамы бети сүбөтүнүн наматын курук жердер, курук биргөлөлөр. Чечүгө. Табата жен айттыди. Те болгона горный улугар этинен жыргырар атын тел табар. СКПК горный месопродуктен. Ну, кинеха. Кырдык горный этинен үшүгөй продукцияны оңорор үлөтүн туунан бегиндиктен эме кепсетех бит. Бу бериге келехте агатлар, окунан баран билеген кен табылып атан, кыз көттөр каянды келехтере, кинелер бу оңор кетилекке тие, ыгамы таскы тие, эти билинги гөдзе, онтон даганы атын сама оттон аныге кемирди билегер сөптү бехер, саңа технологияны баалабыт горный эте боллага ди. Эме комбинат. Табате барынна. Онна табате бар. Табате бар үйде бигисте ачыбит. Онан каяндагыны манчароны уларгар, оны ме амсайык кыт боллагыди. Бу мен көрдөк бине хеге улон кохук кутугар. Отто мен образтан эттак бине. Устарабыскы ол эбетер Семен Григорьевич Алексеевка майгыннырду ден этияк бен багарабын. Былырын эте бағалақ сүй сүрбе сылыгар анаммыт улхан тарайынге беге ме кыттыган турабыт. Мен кенене қағандағыны біле илі көрбетоға мерәрі қайдар кене обрахаманлық бұл оду дек құрдықаны бін. Оны бүгін интерене бар, бұ бегі студия бітігар. Устарабыстен горнайга, горнай сайдытыгар, жоңы хергега элбек жени тутан олон кохут, тойксут, онна мындыр өйдек сақа сарынам устарабыз сене, кос сене. Бігеқа Сардана Степановна келін олырар, санатабыд кене улуыз бағылыгын бастықы сол биятчи. Сардана Степановна же эхэгі тағытын үйеті тиге. Үшгөй кен кенеге тағар бүк кетті. Атын бұлырын Альбинов Насимовна манда мен студияга холоотурукта келе муниступ бутти. Аны бу Валерий Моисеевич бу хидде ачый. Бу эветиранан бу тухоңор бут. Бу анырыттык майгыннер кинэ. Жиңнэгэ те хиджер. Бу кинэ хиджер. Сөп сөп. Аны булана биги бир сыл устататын ебин кытта аймактар бутын кытта актыылары ген муннаммыт. Бу хидде ачый кинэгэ таарды бут. Манда бие каттан улхан төхөкүс болла. Бебит урут редакция бытыгар үлэбит редактор Алексей Бахлай Иджис бидергип болу кинбиле. Анан булана бу манны кинеге күн серин көрдү былырын. Манна кине олоңколоро алгыстара айымнелар барды кийдилер. Оны үчүгөй эдентон кине төрөтчүтө кийди. Манна төрөтчүтүн оңорбута бияка ким эме бир таланнах бирдилахбыт Тимофеев Аркадий Прокопьевичтен. Анан булана хүрдэх үшгэй исхоннох научный манна рытылардах онна аймактара актыылара кини билер жаннар актыылара кинип буманны кинеге түмүрлөн тагыста анан болана бу маннатан көрүгү курдук кини олар бут алаха бу силеңге олар бут кини хатур бут өздөбүнү онуптун этергерли кини дегеттер таланнах ки анан бу кини тога бу бартыганна талаана барты бу хурдла жар же кинеге болгон таксыбытыгар бихиха этергерли мистинг тил бутин терди бит улахан үле онна маннык бу кинигени эхиха бул студияга тигер
Бенахтир битин көңілі. О, мақтанам. Бенахтан Асевна. Мақтанам бі. Тас кел бітінен. Манық себекке жөр бәтін күтті манық. Сей. Берер бітін көңілі. Олы сүшігай мақтанам бі. Бұ күрдік жа ұстарымыз күрдік. Ұлықанна өтеукен кілекені кетін. Беге радио бұд білек тұтта мақтанам бі. Оны тұн бүгінгі бігі кәпсе тивитегер бұ мен ікі сұлығы кетті бәр тұтан тұрақпын бағарабын. Бұ ғорнай ас ұлған бұстапқаларға ұлбыт күйіта, сетігейті. Бұ күрдің ікі ұлыстақ ұлған қағайысты бәді. Өсі ары арас көріңін ұңырары бі кетті. Кәпсе тивек қара береме біт ұлығы ғым бағастан көмпе. Бұл тұқ Чохона рахавар, шоколадный арывар, ну, корот магнартан и тлагарын продукцию бар дэрэртэн. Дже, бугурдук, саха сатава таға суах. Былыр бихиге аңарда сүйегей бит, ары бит, еджегей бит, эре бит боллағына. Білген, абу горнай аз тыға астыватын патриотическе кооперативе бес арас, арас, бу. Ары көріңінің ұрары бет. Оннағар чеснуақтақ, еңемтелеақ, оны білден тұрар кеғі иммунитетін көтеғар. Әге, жүкізге қорат, 200-тен тақсымаға ғынырғар оныллық қатынша. Бүгін бігеқа ғорны ұлығын бастыңтан бастыңнары әдетатылар. Кәлер әттігер, кеннер кітті өссі көрсі өк бет. Әгеға бігем ақтана бұд, ұлыс үбілейді ақсылынан барылық тоқтырға ғарды болдың. Эфирге көрсі өкқа жәрі, чәген болдың.